Desa Pakraman Tegalinggah menerima bantuan sosial berupa satu set instrumen musik tradisional, yaitu angklung kaklentangan. Ini merupakan bantuan hibah dari Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Penyerahan satu set angklung dilakukan secara simbolis oleh Ketua Komisi 4 DPRD Provinsi Bali, Nyoman Parta. Desa Pakraman Tegalinggah menerima satu set angklung kaklentangan yang merupakan bantuan hibah Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Ketua Komisi 4 DPRD Provinsi Bali, Nyoman Parta, menyerahkan satu set angklung kaklentangan secara simbolis. Nyoman Parta mengatakan, penyerahan satu set angklung dilakukan karena Desa Pakraman Tegalinggah memiliki banyak seniman, mulai dari anak-anak hingga dewasa. Bantuan angklung ini diharapkan bisa meningkatkan dan memajukan kesenian di Desa Pakraman Tegalinggah. Nyoman Parta menambahkan, ke depan 16 desa disasar sebagai penerima bantuan sosial berupa instrumen musik tradisional seperti angklung, gong semar pegulingan, dan gong kebyar. Juga menyerahkan bantuan angklung, karena di sini banyak seniman, dari kecil sampai tua-tua juga banyak yang pintar megamel. Dengan adanya keberadaan angklung ini tentu akan bisa menumbuh kembangkan dan melestarikan kesenian di Desa Tegalinggah ini, terutama sekali untuk kepentingan upacara. Bendesa Pakraman Tegalinggah, I Wayan Biata, mengungkapkan terima kasih kepada pemerintah daerah Provinsi Bali karena memberikan bantuan satu set angklung melalui Dinas Kebudayaan. Dengan bantuan ini, sekaa angklung Puspalingga di Desa Pakraman Tegalinggah diharapkan bisa lebih maju dan turut berperan dalam pelestarian budaya Bali, khususnya gamelan tradisional. Titiang matur suksma ring Pemda Provinsi Bali melalui Dinas Kebudayaan sampun prasida mapica seperangkat angklung ring Desa Pakraman titiang ring Tegalinggah. Puniki becik pisan puniki, duaning sadurung wénten pica seperangkat angklung iriki ring Desa Pakraman Tegalinggah. Ring sajeroning titiang nyanggra upacara pitra yadnya, titiang kantun ngrauhang angklung, nyewa angklung ring tios désa. Kelian sekaa angklung Puspalingga, Desa Pakraman Tegalinggah, Nyoman Birawan juga berterima kasih kepada pemerintah Provinsi Bali dan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Bantuan angklung yang diberikan diharapkan mampu membantu upaya menjaga kearifan budaya lokal di Tegalinggah, bisa digunakan untuk pelaksanaan upacara manusia yadnya, pitra yadnya, dan dewa yadnya. Sampun ngicénin titiang seperangkat angklung, dumugi benjang pungkuran jagi pacang anggén titiang melestarikan seni budaya sané wénten ring jagat titiang riki, Desa Pakraman Tegalinggah. Malih pisan dumugi napi sané sampun abdi titiang riki ring jagat titiang, lan mangkin sampun prasida serah terima angklung duéné anggén titiang sarana ring kawéntenan jagat titiang riki. Penyerahan bantuan satu set angklung yang dilaksanakan di Pura Tegalwangi yang dihadiri oleh anggota DPRD Kabupaten Gianyar, Made Ratnadi, dan tokoh-tokoh masyarakat di Desa Pakraman Tegalinggah. Agung Ria dan Gargita, Bali TV.